Malaysia, Teungku Hanif. Teugantung ngon soe. Saya jeuet cakap peukara woe Malaya. Mungkin Teungku Basri na teuka watée nyan. Jeuet tapeugah, padum limong droe watée nyan ureuëng lam SNLF geuwoe. Teumasok nyan peue kheun ureuëng lam presidium seperti jih. Ah, beutôi. Aisda, Gurée Rahman, Teungku Nasir, lôn nyang kon ureuëng lam presidium. Lôn cuma koordinator di Denmark. Seperti jih koordinator nyoe meusti na ureuëng-ureuëng turi droeneuh, neupeugah, hai gulam lé, treb that ka. Tapi di rapat lôn gulam bak ureuëng hana ureuëng gulam. Ha, apa la rapat, la galak hati nyoe. Utoh deungon tapeugah, enteuk neupeugah droeneuh. Engkeu meunyoe peugah pangkat, eh? Nah, ilôn hana peureulée pangkat. Ilôn peubuet beh mampu lôn. Kan teuntée peue lôn peubuet nyoe kon sidroe lôn. Geutanyoe na dalam SNLF. Peukara ureuëng seunang hana seunang peukara SNLF nyan berarti na leumboi telepon, na email, peugah kontak, eh. Ya, sabab kadang na kan. Susah meusaboh, seperti jih meusti tateupeue kiban asal usul, memang hana roh lé tameucakap peukara meusaboh. Meusti tateupeue, tapi karena hana tateupeue. Dan sang memang hana mangat inoe tapeugah nyan. Lagée ureuëng sakét, meusti hana tateupeue peue sakét, kiban peuubat. Nyoe meunan cit. Nyoe lôn peugah, payah teupeue lé. Ha, jadi, lôn maka jih, meuseu pih memang susah that untuk meusaboh, maka solusi bak lôn, nyoe solusi dari lôn. Nyang penting mandum phon nyan beuaktif beuleubeh dari buet SNLF. Beutôi. Nyan bagaih merdeka nanggroe. Nyoe na ubé-bé raya, ubé-bé tak malun. Tapi meu'ah-meu'ah buet kureueng, kon hana kureueng. Ilôn hana lôn kalon meusaboh video, meusaboh foto pih hon-hon laén geupeugah aksi. Nyoe lakée meu'ah, kon lôn jak tantang. Nyoe peue nyang peugah nyoe supaya ureuëng nyan leubeh aktif. Oke. Awak nyan ladôm hon, geuplueng keunoe sigoe, geuplueng keudeh sigoe. Ha, nyang phon geujak u Helsinki geucok bungkôh, ka Helsinki balot-balot. Ha, beudôh peugah Aceh Merdeka lom. Ha, nyang cok Helsinki nyan, teken Helsinki peue, Free Aceh Movement. Nyan jeuet-jeuet kalon, bak ulée, bak kop, surat teken di Helsinki. Jadi watée nyan ka balot-balot, geupeugah pih nyan. Miseujih lagée contoh, Nur Juli pernah geupeugah nyan. Soe mantong nyang peugah Muhammad Helsinki nyang meuteuna debat ngon lôn nyan. Tapi di ureuëng-ureuëng laén hana, geubeudôh laju geupeugah Aceh Merdeka lom. Geupeugah Aceh Merdeka, buet hana deuh takalon lawan Indonesia. Untuk sekedar peugah Aceh Merdeka, ureuëng droe 10 goe siuroe ék neupeugah, jeuet neupeugah. Tapi usaha penting leubeh-leubeh di luwa nanggroe. Dibeu that di luwa nanggroe beutôi jih. Maknanya meusti saban tujuan, saban lawan, maka jeuet tameusaboh bak saboh titik walaupun hana saban nan. Meusti contoh, na A, na B, na C, na D. Contoh, nyang ikeue tapeugah nyoe nyang deuh lé, 26 Maret. Mengaku han A, B, C, D nyoe nyan uroe peunyata prang Belanda. Mengaku, meusti mengaku jeuet tameusaboh lah bak saboh teumpat. Atawa hana saboh teumpat, peugah laju bak nanggroe-nanggroe droe tinggai. Tapi nyoe hana deuh takalon uroe nyoe. Nyoe nyang tasayang. Jadi, muwat-wat ureuëng dalam nanggroe. Uma ka deuh neugara, nyoe neugara sithon merdeka geupeugah. Tapi hana takalon sapeue. Nyoe kan tapeugah. Jadi ureuëng beumuphom beutôi jih. Ha. Jadi, miseue na hubungan ngon hon, ngon ureuëng tuha na i luwa, khusus jih ulée-ulée hon, neutelepon, neupeugah, ha, neuusaha aju, neupeuleumah aju, keumeuna beudeuh takalon supaya seumangat. Bila peureulée beumeusaing-saing dalam buet keubaikan nyoe. Meulomba-lomba, beumeuteuga-teuga, beumeuhayeue-hayeue. Untuk Indonesia nyoe leumah. Tapi bék meukoh-koh geutéh. Bék meucék-cék teumèe. Hana gét tapi keudroe-droe teuh. Janji tujuan tanyoe peuseuleusoe Aceh nyan, lawan tanyoe Indonesia. Peudeuh droe. Ya, i luwa jeulaih seperti jih, hana peukara sapeue meuteukeuneuk peugét. Meuhana geutanyoe peugét, yue tanyong bak ureuëng ka peugét. Le that ureuëng tanyoe, karab padum boh nanggroe ureuëng tanyoe na. Tapi watée tangieng aksi-aksi, ék tawét aneuk jaroe. Kadang jeuet takheun TikTok saboh nanggroe nyang na aktif. Nyang laén peue peugét, geumeudoa. Ureuëng peugét nyan jeuet sit meudoa. Nyang peureulée mungkin peugét meunoe, mungkin karena kalon ureuëng maka jih hai tem. Harap, That lôn harab beulagée nyan seperti jih tanyoe beusaban-saban ta-usaha, saban-saban tameudoa, óh lheueh nyan baru tatawakal bak Po. Insya Allah, lôn yakin that memang bagaih maté. Tapi meuseuka lagée meunan thang-thang memang Allah berkehendak. Tapi meuseu usaha upaya tanyoe hana maksimal, maka hasil jih pih hana maksimal. Gak meunan, terima kasih. Rot, meuteurimong aduen lôn, sangat teutarah peue nyang neusampaikan. Bacut na peutanyaan bak lôn, perwakilan dari aneuk syuhada nyang na di Aceh Timu. Bang, seubeuna jih nyang geupeugah perang politik nyan dalam konteks Aceh Merdeka nyan ho seubeuna jih dan kiban tapeulaku jih. Ha, meunan, bang, lôn mantong muham. Karena na sidroe geupeugah meunoe, sidroe geupeugah meudeh kan. Ha, dan juga diplomasi. Nyoe mohon penerangan bacut, bang. Seperti jih guru penerangan tu, ya kan? Nyang geupeugah politik nyan kon lah berarti talop lé Indonesia dan poh Indonesia kon. Wali leubeh hayeue. Maka han geucok lé sikeup nyan meutai nyan jameun, peue payah geuaplueng lam uteuen, peue payah geuhijrah luwa nanggroe. Awaknyan geuba ureuëng laén untuk gubernur. Jadi, ureuëng nyoe memang dibuli lagée nyan, dipeugah lagée nyan, nyoe politik nyoe. Ha, piléh nyoe, nyoe, piléh jéh, jéh. Ha, nyang politik, nyang politik. Hai, lagée apa nyan kan? Meunyoe tapeugah gubernur, kan beurasa ureuëng Aceh jeuet gubernur, ka jameun ka. Profesor, doktor, hai teupeu-teupeu pangkat, cicék soe-soe gubernur di Aceh, ureuëng Aceh. Han keumah peulaku. Karena meukaleueng ngon undang-undang pusat. Maka jih politik jalannya hana cara. Hai lôn kon bantah keu peukara ureuëng-ureuëng peugah. Daleh pih lôn teupeugah hak meumiléh hana. Nyang meunan cit peukara diplomasi, ya diplomasi, peugah hubungan, peugah aksi-aksi luwa. Ha, peurunoe aneuk-aneuk, kaderisasi kan. Meuseu tapeugah tajak bak nanggroe-nanggroe, mungkin biaya jih leubeh rayeuk, watée jih leubeh le, tapi maka tatamong lam kantô PBB, inan ka meurumpok nanggroe nyang peureulée dan meurumpok bunoe. Hai wali keudroe pih kunang geujak. Untuk memang tapeugah, berarti nyoe seunambong perjuangan wali. Oh, peukara demo, untuk nyan buet demo, ni nak buet cilek-cilek dan buet demo. Wali keudroe demo. Jeuet kalon foto-foto preuk. Gobnyan ikeue ateueh aspal geujak. Meuseu tapike, nyoe wali bék geujak demo, geuduek meutai rumoh, bah tanyoe jak demo. Tapi hana. Lagi jameun, panglima ikeue geudong. Hai masa-masa Nabi keu lagée nyan. Meunan cit wali. Tapi uroe nyoe na ureuëng-ureuëng peugah kadang, "Alah nyan demo pane na nyan." Leubeh ka hana deuh takalon, meudeh geupeugah, "Nyoe demo hana göt, hana nilai sapeue demo nyan. Nyang göt cit tajak u nanggroe-nanggroe." Geupeuleumah foto geujak, bék video, foto mantong takalon. Jadi meuseu hana, bék geuisukan nyang leubeh raya u Aceh bangai ureuëng. Diharab tu lagée tanyoe harab jameun 28 nanggroe ka sokong. Watée tajak sapeue tan, bendera Aceh Merdeka tan di Demak watée nyan. Geujak sikureueng lapan keunoe. Putra geupeugah perjuangan. Ha, dan meusu kadang beu kan. Kon tujuan tapeupeuhèk rakan, kon tujuan ta bék peungeut lah dijeuet. Ka tanyoe keunong peungeut jameun bék lé tanyoe uroe nyoe tapeungeut gob. Bék tapeugah warisan. Kan, beukureueng tapeugah, beuleu tapeubuet. Ya. Hai nyoe khusos jih ureuëng-ureuëng nyang ka meungaku droe hon ubé-ubé raya, nyang target sithon maté, 2 thon maté, tapi takalon, 4 Desember hana geupeugah. Ya. Putih. Betul, Bang. Perjuangan. Betul, Bang. Teunambong perjuangan lam RI. Nyang teken moe tinggi nan teusoe. Nan teupeu nan. Ya. Nyan baca bak surat teken moe tinggi nyan. Bak Memorandum of Understanding nyan. Free Aceh Movement. Ya. Ureuëng nyoe ka lahé Free Aceh Movement. Ka peugah Aceh Merdeka lom. Ka han jeuet, jeuet ata awai jih kiban na bateue, hana. Peugah lé nyoe ata awai ka salah nyoe. Nyoe ka lôn dong bak garéh thot nyoe. Jadi supaya ngon mudah meusaboh ngon ureuëng laén, mudah dipercaya ngon lé gob, payah mengaku nyang salah ilée. Tanyoe manusia mandum na salah. Nyang salah wajéb mengaku ilée. Nyoe ka lôn woe bak thot. Ka meunan deh. Dan geupeuleumah aksi-aksi nyang geupeubuet. Meusawa mandum tanyoe na tapeubuet. Hai teugantung keumampuan tanyoe. Na nyang ladôm geugulam pacok, na nyang geumat pistol, na nyang geumat radio, na nyang jok breueh, na nyang jok boh manok, na nyang theun tapak bak pai teuka. Ya. Tapi tanyoe mandum peujuang. Lôn harab, keu that-that lôn harab, memang susah untuk meusaboh. Nyan boh-boh nyang ka lheueh geupeugah nyan berarti beuaktif mantong. Arti jih hon-hon nyang kana beuaktif. Beuaktif droe. Beuleubeh dari buet SNLF. Meuseu SNLF tamong lam keutôh PBB dua boh forum nyang memang nyan layak dan tamong. Ureueng laén beujeuet tamong meunam goe ju lam sithon. Ya. Kantô PBB pih di Amerika pih na kantô PBB. Ya. Tapi ureueng ada kalon na. Meunyoe bak lôn rubah ilée, memang sayang. Di dalam SNLF nyan, dalam SNLF nyan rubah lé mandum. Jadi meunyoe lam nanggroe sik ka iteupeue man seuluruh dalam nanggroe iteupeue. Meunyoe mantong nyan nyang mat SNLF, hai na ipatéh bubé aneuk tiet iték pih hai patéh. Nyan saboh. Nyang keudua, hon nyoe beumuphom. Kon jak peudong keulompok mandum, teumasok SNLF, teumasok jih nyan. Kon jak peudong keulompok, kabinet peudong. Na beuhe peudong kabinet negara. Meunyoe taneuk ikot jejak wali nanggroe, jak dari phon 9 boh kabinet nyan beuteudong. Beuna ureueng nyang akui lôn keu kabinet nyoe, lôn kabinet jih. Nyoe kon kabinet negara peudong. Peue peudong nyan? Kon droe sagai mandum. Nyan peubrok lé di Aceh, peugah MoU kon, peugah nyoe jih kon, ureueng meujuta ka di Aceh nyang ikot atra nyoe jinoe. Man keu bansa droe nyang beuhe, nyang keu nyan sagai peuplah bansa droe, peugah keu gob peungkhianat, peugah partai nyan kon. Nyang beutôi peue droe pih hana beutôi, kiban na neupeubeutôi ureueng. Hai droe hana beutôi. Meunyoe neupeubeutoe peugöt revolusi lam SNLF, peuteubiet lé mandum, tuka lé mandum, bèk na lé ureueng nyan. Nyan barô item geurak buet. Nyoe-nyoe uroe nyoe hana, kon mandum man. Nyang hana kabinet negara, hana mandum man, kon mandum. Buet pribadi, buet keulompok mandum man. Bèk patéh, aneuk syuhada khusos jih, bèk ikot peurintah luwa nanggroe. Nyoe khusos aneuk syuhada peugah. Hanjeuet ikot peurintah di luwa nanggroe. Sipak tuntot, sipak ureueng peurintah aju. Hana tateurimong peurintah di luwa. Tanyoe lam nanggroe inoe. Tanyoe tapeubuet barangkapeue lam nanggroe. Tanyoe nyang rasa. Di luwa nyan hana peureulèe taikot peurintah. Nyang item deungoe peurintah tanyoe lé luwa jak, nyang hana jak lép mai. Nyan nyoe rumpang tahan nyoe maka jih hana tuju peubeuet that peugah haba. Bak kudeungoe di bunoe ka geulinyueng, ka peudeh geulinyueng kudeungoe. Ka adoh peukacau lam nanggroe. Igoe ka damé inoe ka aman. Tinggai peumeurdeka Aceh teuk. Hang ka tem ka jak lép ma ka ju. Nyang kamoe teutap lé nyoe peue urusan man. Bèk gadoh peubrok nyoe peugah MoU nyoe ya pap mai jak keudeh. Peue urusan. Bèk neupeunèn dilèe, bèk neupeunèn dilèe, ka geudreun. Lé jih sagai peugah haba tanyoe hanjeuet. Keupeue ka hayeue that man. Teuh tapeugah lagèe nyan hana iteurimong. Ipike nanggroe jih peumeurdeka. Ka hayeue that jih sitreun keunoe nanggroe keunoe kalon. Nyai kai peugöt lagèe almarhum Wali awai peutreun teuntra di Libya nyan barô kupatéh diplomasi. Nyan hana kon mandum nyan. Peue jak peugah, lam damé jeuet tacok meurdeka. Soe peugah jeuet, peue pike aneuk Aceh bangai. Peue pike ureueng muprang awai bangai ngeut. Peue pike ulama Aceh bangai ngeut. Ka hayeue jih ngon ulama, ka hayeue jih ngon awak muprang awai. Nyang hana tapeukeue beudé watèe jih mandum. Oh, besok lah.